Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yián tó uggwá Bamis leká loiyóre video añí download gorí di diya. Ibá óilde añárar Ucca Mong sáfor Facebookor page. Añárar Ucca Mong sáfor Facebookor page ottú eçé kissú leká loiyóre dehá diya, yián óilde ICJ court or maze Rohingyar genocide or case loi de yián or maze honnúa honnúa baza asé, yáni honnúa honnúa mujrim eriya. Inor kissú eçé list diye, 1 óite 11 foijjonto diye. Toi añí zará Bamis fori no zano, onorár nam mili foribo nai. Baki fori zano de tará fori saiba diriya. 1 nombor or maze Min Aung Hlaing, ICJ court or genocide, Rohingyar genocide or case or asami. 1 nombor óilde Min Aung Hlaing. 2 nombor óilde Min Aung Hlaing or nisottú asé de Soe Win hoó de íte. 3 nombor or maze Aung Lay Htwe hoó de íte. 5 nombor or maze Myanmar Naingan Ye Tapwe, mane police department, Bormar police department. 6 nombor or maze Thitokgu Sayadaw. Thitokgu Sayadaw hoó de ó tor uijja goddo unji londaiya. Buzón né, tor londaiya e Thitokgu Sayadaw íte. 7 nombor or maze Ashin Wiyato, Uttora asé tor uijja asé de, íte 7 nombor. 8 nombor or maze RNDP party. RNDP party zon asé íba, íba eçé hono ezzon no, RNDP party maze ezi, ei dang gong song, kol asé hín eri. 9 nombor or maze Gyengshaye ne Matuki Piamu party. Buzón né, íba 9 nombor or maze, íba yó party. Eçé hono ezzon no, party hoile eçé bout zon táibo. 10 nombor or maze Yakhain Lumyo Ayetamiya. Yián beci mozar hotá ya. 10 nombor or maze Yakhain Lumyo Ayetamiya. Yakhain Lumyo mane Mog zator public okkol. Zine military r fúañti mili zuli, Ma Bazar toror fúañti mili zuliyóre Rohingyare genocide goijje. Iín óilde Yakhain Pyithu Ayeta, Mog public okkol. Buzón né? 10 nombor. 11 nombor or maze Arakan Army, Mog bagi, ei Mog bagi nam aiccé ya. Mog bagi óilde 11 nombor. Nisottú aró leké de NB, this is a real video go nyobare. Yar baade mane real video tuli dibo tará, ibe iye, tará real video zin asé, inalla buli mane intezar goró. Nyoba mane intezar goró hoó de. Real video muntu tuli dibo hoó de. Mane atte ese hóbor loiyóre real video ibe tuli dibo, yián lla buli tuáñra acá goró, intezar goró hoó de. Buzón né, Mog bagir nam aiccé, ar Mog public okkolor nam aiccé. Toi eçé zin party r nam dóijje, eçé hono ezzon no. Party maze ei dang gong song asé de ín bekkún. Buzón né? Tóile zará Bamis fori zano, eçé nam clear bábe lekí diye Bamis or maze, onora fori saile nize buzi fariba. Allar hañse dua goró báiyain, mujrim okkole Rohingyare zará genocide goijje, public óite, hókumot óite, Ma Bazar tor óite, ucca uku gain banaiyóre zine zase Rohingyare moksod rakíyore genocide goijje, mujrim okkole goijje de hosurir saza ítarare di fare fán. Rohingya insaf fa fán. Añára Rohingya maiyafuain, morotfuain, gurafuain, burafuain, bekkúne fañs wokto nomazor maze Allar hañse dua goijjum, bazi okkol goijjum. Bangladecor Bandorbonor Mog okkole, Sammo okkole miliyóre yakka cúru goijje. Rastar maze neriyóre sanda biya goródde bóle, Bandorbonor ki fara ekkán hoilé ya. Yíanor maze kela baganor maze ham goitte giyé de murung bóle ítarare dahait ókkole dóriyóre, kissú mari félaiye, kissú diya, diya, kissú gali óiye, normal. Ín bóle Rohingyar fíçe tuli diyóre. Rohingyar fíçe bóle diyóre, dahait ókkole miliyóre Rohingya ókkole ítarare goijjé normal. Te ítarare zate dóri félaibolla bóli, rastar maze neliyóre Bandorbonor Mog Sammo asé. Ín murung furung ín miliyóre hotá goródde. Rohingya zubanor maze ekkán kahawot asé. Rasta gháte hátile, hágile, mutile, ó kereyadar asé, e kereyadaror fuain aigge de, ítara muitte de, mane ekkán hosúri goille ítara bóle dagoi. Nize górot ín luwai félaiye, buzó né? Te eçe Bandorbonor maze dahait faite ókkol, eçe Mog ókkol no asé bekkún, eçe Bandorbonor maze, eçe Rohingya dahait eçe Bandorbonor ókkol óibe. Te eçe bazar diye Rohingyare. Añí zeddur buzí faijjí, zani faijjí, yián de asé añí añár bái Moulana Kobir sábor sualor maze juab dibolla sair, mo bái. Hás gorí Daw Aung San Suu Kyi re Rohingyare genocide goijjé de, éçe de asé, Min Aung Hlaing loiyóre 23 zonor maze Aung San Suu Kyi r nam accíl. Bekkúne zan, fúinno, yar age deikkíyo. Genocider bútore 23 zonor maze, iya 25 zonor maze Aung San Suu Kyi r nam accíl. Buzó né? ICJ court or maze. Aung San Suu Kyi yiánor maze baza nai, en hoiyóre de asé, ziba Aung San Suu Kyi r party asé, NLD party óite, CRPH óite, NUG hawai hókumot óite, ar NUG hawai hókumote fúañre zedún Rohingyar fuainde ham gorér. Aung Kyaw Moo óite loi, Aung Kyaw Moo baade asé, eçe aró Rohingyar murubbi ókkol eçe, eçe óiye eçe. Onorattú zana asé né, no zani. Kintu añára Rohingyar activity gorédde eçe, zottí eçe manúic ókkol eçe óiye. NUG hawai hókumotor maze. Eçe óiye, eçe ibar fúañti fúañti ítara de asé NUG hawai hókumot loi miliyóre Rohingyar mane agami hókolla buli hatta ICJ court maze ítara ham gorí zar. Yián onorattú hóbor asé né, no zani. Ehón foila cúrur maze añárattú buzá foredde, ICJ court ottú Borma military hókumotor e hozur fon thor aile mottor military hókumot Bormar maze kanuni hókumot de yián cancel gorí felaibo. Mane military hókumot atkái no faribo. Dahait bol gorí tái faribo, lekin kanuni duniyar law mozin Min Aung Hlaing or hókumot eçe Bormat ar no táibo, Kula Tamagar torfóttu, ICC, ICJ r torfóttu. Mane Bormar uggúa kanuni hókumot hoiyóre manibar mukor maze asé de boide NUG hawai hókumot. Ziba Daw Aung San Suu Kyi r party, buijjó né? Te añára onorattú buzá foredde. Foila cúrur maze ICJ court ottú sanction lagaiyé de, mane Rohingyar genocide or maze baza asé de 23 zon ya 25 zon. Héçe Aung San Suu Kyi r nam accíl. Yián Aung San Suu Kyi r nam lamai felaibolla buliyóre NUG hawai hókumote borfur kucíc goijjé. Mane sirif NUG hawai hókumote no, Rohingyar interview gorédde ítara uddá hoiyé de onora fúinno. Interview goijjé de éçe, Ko Than Aung re yó, Ko Nay San Lwin re yó. NUG hawai hókumot maze ítara ki juab diyé? Hoóde Aung San Suu Kyi r nam añára tuli dite no, hás gorí Ko Than Aung e hoiyé hotá yián. Court or kanun mozin de asé, Aung San Suu Kyi hókumot accíl hísabe íbare bazaiyé de. Íbare añára genocide case or maze no di. En hoónor motolob ki? Añí yián onorare torjoma gorí dilam. Ko Than Aung re sual yián gorá giyé, online or maze zaiyóre íbare yián interview loiyé, duniyaire fúnai. Ko Than Aung e ki hoiyé? Aung San Suu Kyi re Rohingyar genocide or case or maze añára asami no di. Iín court or kanun mozin gorí giyé de. Te yíalot ítara kucíc gorédde Aung San Suu Kyi r nam cancel goráibolla. Añár kiyalor maze ehón ziín nam uçí aiccé, éçe Aung San Suu Kyi r nam nái de yíanolla. Eddúror maze Aung San Suu Kyi re genocide or case ottú cancel gorí felaiyé en lager añáttu. Zodi no felaito óile Aung San Suu Kyi r nam eçe aito. Buzón né? Te yián buzar yián na. Aung San Suu Kyi yar age genocide or case or maze íba baza asé, en hoilde zagar maze aijja nái kiyólla. Te yián ola nái diya. Buzón né, añár buzar maze yián ola nái diya. Aung San Suu Kyi re Rohingyar genocide or case ottú cancel goráibolla, iín yar age hotá mamala soillé. Añár kiyalor maze eddúror maze íbare cancel gorí felaiyé fán lage. Etolla nam no aiyé de, endilla óit fare. Buzón né? Ji, cúkran, assalamu alaikum.